Secont libri dai Rês. Muart Acab, Moab si rivoltà cuintri Israel. Tal fratimp, Acazie al jere colât jù de linde de sô cjamare a Samarie e al jere malamentri. Al mandà mes cun chest ordin: Lait a interpelâ Baal-Zebub, diu di Ecron, par savê se o rivarai a riscatâmi di cheste mê infermitât. Ma l'agnul dal Signôr i disè a Elie il Tisbit: Dai, va sù incuintri al mes dal re di Samarie e disiur: No isal un Diu in Israel che o lais a interpelâ Baal-Zebub, diu di Ecron? Par la cuâl il Signôr al dîs cussì: No tu dismontarâs plui dal jet là che tu sês distirât, parcè che tu murarâs di sigûr. E Elie si 'nd lè. I mes a tornarin di Acazie, che ur disè: Parcè po tornaiso indaûr? I rispuinderin: Un om nus à fermâts e nus à dit: Lait, tornait dal re che us à mandâts e disêi: Il Signôr al dîs cussì: No isal un Diu in Israel che tu mandis a interpelâ Baal-Zebub, diu di Ecron? Par la cuâl no tu dismontarâs plui dal jet là che tu sês distirât, parcè che tu murarâs di sigûr. Ur domandà: Ce stamp di om jerial chel che us à fermâts e us à dit cussì? E i rispuinderin: Al jere un om pelôs e al veve une fasse di piel ator dai ombui. Al è Elie il Tisbit, dissal chel altri. Alore i mandà un sorestant di 50 cu la sô cincuantine, che al lè di lui, che al jere sentât su la spice di mont, e i disè: Om di Diu, il re al à ordenât: Ven jù. Elie i rispuindè al sorestant di 50: Se o soi un om di Diu, che un fûc al plombi jù dal cîl e ti incenerissi te e i tiei 50 oms. E un fûc al plombà jù dal cîl e ju incenerì, lui e la sô cincuantine. Il re i tornà a mandâ un altri sorestant di 50 cu la sô cincuantine, che al lè sù e i disè: Om di Diu, il re ti dà chest ordin: Spessee e ven jù. Elie i rispuindè: Se o soi un om di Diu, che al vegni jù dal cîl un fûc e ti incenerissi te e la tô cincuantine. E di fat al plombà jù dal cîl un fûc e ju incenerì lui e la sô cincuantine. Alore il re al mande un tierç sorestant di 50 cu la cincuantine. Il tierç sorestant di 50 al rivà, si butà in zenoglon denant di Elie e lu preà cussì: Om di Diu, che la mê vite e chê dai tiei 50 fameis che a son chi e vali alc par te. Un fûc al è plombât jù dal cîl e al à incenerîts i doi prins sorestants e la lôr cincuantine. Ma cumò che la mê vite e vali denant dai tiei voi. L'agnul dal Signôr i disè a Elie: Va jù cun lui e no sta vê pôre di lui. Chel altri al jevà sù e al lè cun lui dal re. E i disè: Il Signôr al dîs cussì: Za che tu âs mandâts mes a interpelâ Baal-Zebub, diu di Ecron, come se in Israel nol fos nissun diu di interpelâ sun chest, po ben, tu no tu dismontarâs plui dal jet che tu sês lât sù a distirâti, e tu murarâs di sigûr. E di fat al murì, seont la peraule dal Signôr che al veve dite a Elie. Joram, so fradi, al deventà re impen di lui tal secont an di Joram, fi di Josafat, re di Jude. In efiets, lui nol veve fîs. Il rest de storie di Acazie, ce che al à fat, no isal dut scrit tal libri dai anâi dai rês di Israel?